الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعني ونفعني وبعلومه إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا خصوصا شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني سيد الشيخ عبد الله مبارك بن محمد وسيد الشيخ عمر صاحب الوفاة تاج العارفين وماجي الشاتبي وماجي قرطبي كي عبد الحق نومي تبغى سوكر بنت بغى سكر سمبور وماجي محمود yang syarif maji masturuki wasyariki wasariki jasam maji masubi al-majam maji maji masagrat وصلى الشيخ ربنا الشيخ محمد زين بن باز الأصحاب وزن إلى الشيخ ابن عطاء إلى السكندري سيد أبي العباس المرسي شيخ أبي حسن الشاذلي وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخواننا وأخواتنا وجميع أجسادنا وأرواحنا مددنا بمددهم وأعادنا لبركتهم غيثنا بإذن غيثنا بعون غيثنا بفضلنا نسأل البركة والشفاعة والكرم والسلام والإجابة والجزاء والصدق والاستقامة وتيسير الأمور وقضاء الحوائج والذبيح البرية اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم افتح لنا بفتوح العارفين اللهم نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك من شيء لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين Bismillahirrahmanirrahim. Malam Jumat ngaji. Hikmah ke sabarana? 108 hiji. Bismillahirrahmanirrahim. Baca sasarangan. La tumuddana yadaka ilal akhdi minal khalaiqi annal mu'ti fihim mulaka sekali lagi la tamuddanna yadaka ilal akhdi minal La tamuddanna, janganlah sekali-kali engkau panjangkan yadaka tanganmu. Sudah kula nggak dipanjangkan sih itu kumaha. Jangan sekali-kali ilal akhdi untuk meminta minal khalaiki dari makhluk. Jangan sekali-kali kita meminta dari makhluk. Illa antaro, kalaupun terpaksa harus meminta. Nah, gitu illa antaro artinya. Lain kecuali jadi mengenang minta mah jadi. Oh, tidak. Kalaupun terpaksa harus meminta, kamu harus melihat annal mu'tiya fihim, bahwa yang memberi kepada mereka maulaka, Allah. Jadi Allah berikan harta itu kepada mereka, pada khalaik. Lalu kita meminta. Jadi kita anggaplah bahwa ini rezeki kita melalui orang itu gitu loh. Jangan berpikir bahwa rezeki kita dari orang itu. Kalau terpaksa harus meminta, anggaplah rezeki Allah kepada kita yang dititipkan kepada makhluk itu. Fa idza kunta kadzalik, kalau kita sudah mampu begitu, meyakini bahwa yang memberinya itu siapa? Allah, fakhud, ambillah. Tapi ma wafaqahul ilmu, yang sesuai dengan kemampuan, sesuai dengan pengetahuan itu sesuai dengan kemampuan atau kebutuhan. Jangan minta berlebih. Kalau kita butuhnya hanya untuk makan, sekiranya tidak ada lagi cara lain kecuali meminta, mintalah kepada Allah melalui orang itu. Tapi mintalah yang cukup untuk makan, bukan cukup untuk sebulan. Cukup untuk makan waktu itu. Intinya jangan pernah meminta kepada makhluk. Karena
Kecilnya akan jadi bahasa, besarnya susah kita merupakan jasanya. Tapi memintalah kepada siapa? Tapi karena Allah jadikan waja'alna likulli syai'in sababa. Segala sesuatu ada sebabnya, mungkin saja sebab rizki kita dari Dia. Tapi secukupnya lah, nggak perlu berlebihan. Ini sering pakai kepada saya kalau mau ceramah. Jadi jangan pernah kita pergi untuk ceramah itu untuk nyari makan. Apalagi untuk meminta. Apalagi kita olah orang itu supaya dia mau banyak memberi kepada kita, tidak. Kalaupun dia memberinya ya sudah kita terima. Anggaplah itu rezeki dari siapa? Yang diberikan kepada kita melalui mereka. Kalau sedikit ya itulah rezeki kita. Kalau banyak tinggal kita pertebar rasa syukur kita kepada Allah dan terima kasih kepada Dia. Jangan ini pas kurang ngadat. Ya. Apalagi belum juga ceramah sudah ditentukan. Makanya ada triknya lah. Triknya. Kalau kalian mengundang para mubalik, terus mau ngasih amplop, berikan amplop itu sebelum dia ceramah. Kenapa? Karena memberi sebelum bekerja itu sedekah. Kalau memberi setelah bekerja itu ujroh, buruhan. Sedangkan al-ujroh bi'atibaril masakoh. Terus dia ceramahnya panjang, terus sulit juga ilmunya, kudu sabar mayar. Kalau diberikannya sebelumnya itu sedekah. Kalau sedekah itu ala kos di toko, sesuai dengan kemampuan. Mampu sedekah sakitu kudu kumaha? Paham tidak? Gitu. Triknya eta triknya. Tapi kalau kita, ini mah kalau kita bukan ke orang lain. Kalau kita jangan pernah menggantungkan kebutuhan kita kepada makhluk. Karena makhluk yang kita gantungi juga di bawah disampaikan, dia juga butuh uang. Ya, kamu butuh uang, dia juga butuh uang. Akhirnya perebut uang. Sehingga yang terjadi apa? Kerjanya nggak bagus, dikurangi gajinya. Tapi memintalah kepada yang tidak butuh uang. Siapa yang tidak butuh uang? Allah. Nggak akan kamu berebut rezeki dengan Allah. Seperti itu. Jadi meminta hanya kepada siapa? Allah. Kalaupun kita harus kepada makhluk, anggaplah bahwa itu rezeki dari Allah yang dititipkan kepada makhluk. Dan jangan minta berlebih. Geus teh dibere hayam. Oh, piraku ieu teh keur parabna. Allahu akbar. Pare digonol di sakarung. Harnya piraku itu teh jeung bumbuna. Cokot di duit nanti kekeun sangsara apa tuh tadi pentak kumaha teh. Dika teh sudi deui aing kadatangan si eta aja. Seperti itu. Saya pikir kalau kitanya juga sama-sama belajar tarekat, enggak perlu kita minta, orang juga sudah paham. Karena kepada guru itu kan wa ayyu'tiyahu syai'an. Kita harus memberikan apa aja. Syai'an itu enggak perlu uang. Apa aja yang kita berikan kepada dia, sudah, itu sudah cukup jadi seorang murid. Kumaha lamun guruna barang penta, oh berarti guruna kita ngerti. Kumaha mun teu dipenta teh teu dibere, atuh sia anak we mikir beda ku penta ka jelema. Geus disiniran teu ngarti-ngarti jadi kumaha teh cenah. Waduh. Beasna seueur yeuh cenah. Alhamdulillah farsa. Goblok teu ngarti. Mana malim, suruh. Jangan. Memintalah kepada Allah. Yakinilah bahwa Allah itu maha mendengar. Yakinilah Allah itu maha melihat. Yakinilah bahwa Allah itu maha mengetahui apa yang kita butuhkan. Rubbama stahyal arif ayyarfa'a hajatahu ila maulahu liktifaihi bimasyiatihi fakaifa la yastahyi ayyarfa'aha ila khaliqatihi. Rubbama stahya, kadang-kadang
Seorang ahli ma'rifat itu orang yang sudah wusul kepada Allah, orang yang sudah sampai pemahamannya, ilmunya, rasanya kepada Allah, dia malu untuk meminta. Ayyarfa'a hajatahu ila maulahu. Meminta kebutuhannya kepada Allah itu sudah malu. Kenapa kok para ahli ma'rifat ini malu meminta kepada Allah? Liktifaihi bimasyiati, segala yang sudah Allah berikan kepada dirinya sudah sangat cukup. Mata dengan melihatnya, telinga dengan mendengarnya, hidung dengan menciumnya, bibir dengan mengunyahnya, badan dengan seluruh fungsinya. Itu sudah sangat cukup Allah berikan. Dan Allah tidak hanya berikan mata dan melihatnya, tapi juga Allah berikan nikmat dalam kita melihatnya. Apa yang kita lihat Allah jadikan nikmat. Allah tidak berikan hanya mulut dengan giginya, tapi Allah berikan juga sesuatu yang bisa kita kunyah dan kita telan. Jadi sudah Allah cukupkan. Malu kalau meminta. Di bawah disampaikan, kalau kita meminta itu seperti menganggap bahwa Allah itu tidak tahu kebutuhan kita. Kalau dia kepada Allah saja malu, fa kaifa la yastahi ayyarfa ila khaliqi. Lalu bagaimana mungkin dia tidak malu meminta kepada makhluknya. Jadi seorang ahli ma'rifat itu kepada Allah saja dia malu untuk meminta, apalagi meminta kepada makhluk. Mafhum mukhalafahnya. Jelawan aya jelema nu kacingali siga ma'rifat tapi barang penta. Can naon. Can ma'rifat sabab eueuh kaera. Tidak punya kemaluan, tidak punya rasa malu, ya Allah. Sebab tidak punya rasa malu, minta kepada makhluk. Jadi lamun aya jelema barang penta teh berarti kurang kaera, menandakan bahwa dia belum jadi ahli yang ma'rifat, ahli ma'rifat. Walaupun dandanannya kayak apapun, tasbihna segede-gede nog, udengna tapi kan ditunyel banding ku badag. Mesin murah ditunyel sih kan. Sorbana mabay, cubahna gede. Namina syekh. Tapi menda ka makhluk menandakan bahwa dia tidak ma'rifat kepada Allah. Dengan dalil apapun sendiri. Dengan dalil apapun. Kan seharusnya mereka mikir, ya sudah, kalau tidak mikir berarti tidak seharusnya, enggak sih beres nanti. Baik kudu dicarekan, kita harus mendidik mereka. Mendidik tidak harus memaksa kan, karena ilmu itu dari Allah bukan dari kamu. Apapun alasannya, meminta kepada makhluk itu agak sulit mendapat peluang dari ilmu tarekat, ilmu tasawuf. Masya Allah. Maka itulah kemarin saya sempat agak sakit karena memang yang terjadi seperti itu. Yang dicari adalah uang, kurang uang marah-marah. Isiin ya Allah, isiin ke Allah. Orang lain sudah mau datang, mau duduk, mau mendengarkan, itu sudah luar biasa. Karena bukan karena kelebihanmu, tapi karena kemuliaan Allah yang menutupi kekuranganmu. Sehingga orang mau mendengarkanmu. Lalu kena apa? Orang yang sudah ikhlas untuk belajar kepadamu harus kamu minta lagi. Kalau memang cukup bagimu, gak perlulah kita meminta kepada orang lain. Kalau memang tidak cukup, kalau terpaksa sekali, bolehlah kamu meminta. Tetapi sesuai dengan kebutuhan aja, gak usah berlebih-lebihan. Dan itu pun jangan dibiasakan. Lihat tadi, dibolehkan itu baru pakai kalimat la deh. Geus la kadina illa. Jadi kan aya istisna sabada napi maedakeun kana mana taksis. Jadi taksis teh ngan ukur mun keur kapepet teh. Itu pun bahasanya harus bagus sekali. Masya Allah, susah nak, susah. Mungkin Kang Haji juga kalau tidak dididik oleh pangarsa uwa, dididik oleh pangarsa abah, dididik oleh pangarsa uwa begitu,
dibiasakan oleh pangarsa umi seperti itu, mungkin sama dengan orang lain. Sama dengan orang. Saat melihat orang punya kelebihan itu, langsung dia minta. Dengan bahasa sindiran. Kamu orang ngaji balago. Ngaji mantek, jagonya ini ranana. Minta naon, enggak kolot maneh sok. Minta maneh, awe. Gampang. Gampang lah. Diolah ke orang. Beres. Rasulullah mengatakan, nanti mayuhibu ilaihi teh hatta tasaddaqo untungnya pokok eta naonnya sih poho deui mimma tuhibun kata tunfiku mimma tuhibun ayat Al-Qur'an lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Tidak disebut kebaikan kalau kamu tidak memberikan apa yang kamu cintai. Nyaah teu ka budak. Nyaah. Hayang mulia. Hayang sok kawinkeun ka urang. Untung nate kolot nate teu pati jago ngaji deh. Punten pangarsa eta mah infak. Nafaqoh. Jadi tidak disebut kebaikan kalau kamu belum menafkahi sesuatu yang sang kamu cintai. Itu lain mikun. Ngacon. Untung nanti dididik. Dulu pertama-pertama Kang Haji tidak boleh ceramah keluar. Saur uwa maneh ku aing di pasantrenkeun keur jadi ajengan. Lain keur jadi penceramah, ngaji sing bener. Terus uwa sakit waktu. Cenengan. Bantian Bapak Aju ngaji ka ditu, Bapak teu kuat gering. Kade, tong hayang kapuji. Tong sombong. Disebut anak aing teh cek batur. Cek ilmu mah ting anak aing ting lain teh. Digeprek sebelum berangkat. Terus datang, lamun dibere amplop ku batur balikeun deui. Mun dibere duit ku batur balikeun deui. Ngaji ka mana? Eta teh. Duh ka Bapak ka mana? Ajampang. Solar, bensin 200 ribuan. Dahar 200 ribuan. Bisi eno di jalan 100 ribu. Di bawah 100 ribu bikin mie. Kasih 500 ribu. Berangkat. Titah ngaji ngomong. Titah ngaji ngajadog gue. Ganti aing datang ke dinya. Pernah pas datang langsung diludahin, diusir. Pernah. Aing lain ngonang sia goblok. Ngonang bapak sia. Naon sia ka dia. Piwarang pun bapak sumping ka dia. Ngajadog gue. Cali ke. Kalau pun suruh ceramah. Terus itu berlaku hampir 2 tahun lebih. Tidak boleh menerima. Kayak nama nerima. Teu meunang dibuka amplopna. Kecuali ku inu maneh. Kemun maneh geus kawin, kakara ku pamajikan maneh. Waduh. Itu pernah sekali itu Kang Haji mikir kieu. Teu meunang dibuka teh lamun keur geunah meureun keur teu geunah mah teu ripuh-ripuh teuing mah geus lapar-lapar teuing ngebuka meureun. Lalu saya ke pinggir dulu karena mobil sudah hampir habis bensin. Lapar nih geus kadeg-deg awam. Menang meureun lah. Lalu ke pinggir. Lalu muka amplop karek ge disoekeun can dibuka jerona. Buledog, mobil di sisi aing di sisi. Lain di tengah, lain mobil di sisi, katabrak. Eta nu nabrak nanti kuat rajet. Ai urang teu nanaon. Allahu Akbar ini karek ek disoekeun teh. Candi itu terus katubruk aing. Komo lamun dibuka bae paeh aing we. Kalau teh teh hayang deui muka teh. Seperti itu. Supaya apa? Wah mendidik begitu supaya kita tidak mengharapkan pemberian orang. Tidak mengharapkan pemberian orang. Apalagi kalau acara-acara di guru-guru saya.
Kalau ngasih tampi nuhun ka tampi jimatna mangga nyangakeun deui. Begitu. Ada teman saya ngomong, wah syakehet sakitu teu boga duit oge ngeukeun mah. Teu boga madang kegerek boga. Tapi berkah man cantang tuh. Jadi kitu kan berkah. Gitu. Dan saya mohon santri Nagrog itu begitu semuanya. Prinsip pangresa uwa begitu, saya mohon santri Nagrog juga begitu semuanya. Tidak mengharapkan dari pemberian orang. Orang mau boga saha? Boga Allah, boga guru, boga Allah. Piraku sieun keneh di dunia sieun teu nyatu. Hayam nu lain mubalig oge. Lain penceramah, harirup geuningan. Piraku maneh jelema teu hirup atuh. Makanya kalau ada yang nanya ke Kang Haji, punten aja kan, ya, abdi bade ngulam, mohon. Baik Kang kaping sabaraha, kaping sakit. Kira-kira sabaraha aja kan eta na? Naon? Nya eta ongkosna sabaraha? Duh, ka atuh. Ah, tong sok munapek lah. Sarua pada butuh lah. Ah, kalaresan geuningan pinuh jadwal eta teh kaping eta teh. Teu aya saya pilari nu sanes we nya nuhun baru mana. Ingang manggihan deui. Dah yang manggihan. Kecuali pernah satu kali. Kata Uwa, ini masih ingat ini Masya Allah kejadianna eta luar binasa. Waktu itu panggantiankeun bapak ke Cipeun deui. Siapa? Kunaon atuh pan bapak nuju da aing boga pagijing jelema eta na. Heeh. Dekarek eta rek di imah we. Istirahat. Bebejana we kering. Maneh we duit ka dinya. Tong reuwas nya. Pokona kumaha-kumaha wae kaayaanna tuturkeun we. Kumaha-kumaha maksudna kumaha. Alah pokona mah kitu we. Lamun kitu pi ka bahasana teu geudangan naon tong sok ngadat sabab kitu-kitu kaayaanna jelema. Pake we mobil nu LC nu bapak. Nya mah dongkap ka dieu. Kumaha yos? Bapak mah nuju kirang sehat duh punten bangsa abdi mah kirang patos sehat. Oh kumaha tuh? Digentosan pun kupunana. Bisa henteu ngajina yos? Bisa sok mantak dititah oge. Angkat. Tah jelema mun eueuh sopan santuna pisan. Allahu Akbar. Anak sabaraha sia teh? Katilu. Oh, lemet keneh geuning. Umur sabaraha sakieu? Ngaji di mana? Becus teh ngajina. Ah kitu we. Geus ambil ambek aing teh ngecek bapak teh apaan tadi? Tuturkeun. Akhirnya ngobrol di jalan. Datang ke tempat acara. Naik ke panggung. Ajengan jajana gering euy. Teu bisa datang tapi digantian ku anakna. Dengekeun ieu, pengajian budak ieu anak ajengan. Aya nu ganeng ku aing disikat dipodaran ku aing. Dengekeun ku sia nya. Kieu amat ieu. Geus dongkap turun. Datang-datang teh naik kana panggung. Dar lah moal. Moal ke lapar dikeun ngajina aja. Moal ah wararag keneh. Sing mending nyatulah lah sing. Si pae ke bapak sia ke ngomong ka aing. Berartinya harapan jelema kieu. Akhirnya jadi jelema itu teh modern. Orang itu bukan jelek, tapi memang dia tidak ada guru yang mendidik dia bagus karena hatena mah bersih cik Kang Haji mah gitu. Ningali padulina Kang Haji. Oh, udun nih siapa aja. Waduh, alus atuh jeung aing akur uduna naon? Naon tong naon wae goblok teu geunah tuh udun we mah. Terus ngaji lah, ngaji. Sekemampuan Kang Haji ya bisa-bisa we. Pasrahkeun diri ka Gusti, nyangakeun ka Bapak. Mungkin ngaji teh alus mungkin. Pas digang beres, wah kok beli eta we cenah meni badis bapana pisan. Oh, sabaraha yos? Ah, sabaraha. Tong sok sabaraha we kitu kudu puguh ngawangkongna. Inget cek Bapak tuturkeun. Mikir we atuh.
Aing mah santren sabaraha tahun. Aing kudu dibayar lemet no molo. Akhirnya Kang Haji ditutur kayak gitu. Oh, tuh. Goceng. Atuh piraku geuningan ngomong nae tarik eusi mah anjir tok kitu. Sabaraha atuh sia mentana? Ceban atuh sok. Hitung dina kap mobil J2 3 4 10 siji tadi. 2 ngitung duitna 3 ceban dah 10 juta beres. Ari bensin goblok jeung nyatu aing. Ya, tuh pan geus cokot dia pan ieu storkeun ka bapak aing goblok. Sabaraha tuh cenggol anjing gede-gede tuh aing cuma. Sarebu-sarebunya mong aing geus teu kitu mah ku aing bejakeun ka bapak. Oh, kedeng. Tah. 1.400. Deal nuhun. Allahu Akbar eta era na hirup urang. Asdongkap teh jeung ka bapak. Pak, ieu dihitung dina kap mobil teh nya nya Pak aduh. Teu mantak aing mah boga. Kita butuh uang. Butuh tidak? Butuh. Karena kita juga manusia punya kebutuhan. Tapi mohonlah jangan sampaikan kebutuhan kita kepada makhluk. Karena mereka juga sedang bingung tentang kebutuhan mereka. Kalau kita sampaikan kebutuhan kita kepada mereka, mereka jadi 2 kali bingung. Mikirin kehidupan mereka juga, mikirin juga kehidupan kita. Jangan pernah jadi beban orang lain. Jangan pernah jadi beban orang lain. Jadi kalau ada orang yang minta-minta mengatakan dia ahli ma'rifat, itu orang sudah ma'rifat apa belum? Sudah, nggak perlu dia ngomong teu ma'rifat sih kan. Cek dina hikam teu kudu. Atuh maneh ku ngomong gitu teu ma'rifat di beneran gitu. Sudahlah, naon teh geuningan ATA asal tahu aja. Cukup tahu aja selesai. Idzal tabasa 'alaika amran fanzur azqalahuma ala nafsika fattabi'hu fa innahu la yadkhulu 'alaiha illa ma kana haqqan. Idzal tabasa apabila kamu membingungkan 'alaika kepadamu ada 2 perkara yang membuat kamu bingung. Mana yang harus kamu kerjakan? Fangzur azqalahuma, carilah yang paling berat dari keduanya. Jadi kalau dikasih 2 pilihan, cari yang paling apa? Lain nupang hampangna lain. Kalau kita mencari yang paling ringan berarti kita bukan alumni hikam. Kalau kita mencari yang paling ringan berarti kita bukan santri uwa. Kita bukan orang toriko. Carilah yang paling berat. Contoh, Mang pang meresihankeun ieu mobil atanapi salira pang neangankeun belut. Mana nu pang beratna? Neangan belut. Cokot nu pang beratna. Fa innahu sebenarnya la yazkulu 'alaiha, tidak ada berat dalam mengerjakan itu. Illa ma kana haqqan, kecuali memang Allah beratkan. Jadi tidak ada yang berat kecuali Allah berat. Dan begini sebenarnya. Manusia itu berevolusi. Berevolusi itu artinya berubah. Kalau dia biasa melakukan yang ringan, maka saat Allah berikan perkara berat akan terasa berat bagi dirinya. Kalau dia bisa melakukan perkara yang berat, maka yang ringan tidak terasa berat. Agak berat tidak terasa berat. Karena biasa melakukan yang berat. Membiasakan puasa ayeuna mati geni. Oh, tidak arti riado sholawat. Terus puasa biasa. Jadi hampang. Oh, biasa nanti rupa modar. Hari ieu tiap maghrib bukanya ngeunah lah santai. Tapi kalau kita membiasakan mengambil yang ringan, maka saat ayeuna mah puasa teh buka hungkul tong sahur ripuh jadi. Karena kita biasa yang ringan. Contoh, ini manusia berevolusi. Jempol ini, jempol itu mana? Berarti bisa kita. Karena wajah jempol itu bisa gituan. Nah, udah diasupkan anak.
Asup ke kana liang irung. Masuk tidak? Masuk tidak? Leutik berarti jempol maneh. Ya tung nah unggul macan disebut asup kamu sopaha. Puterkeun. Terus. Jadi asup tuh. Jadi masuk tidak? Masuk. Sesuatu yang tidak muat bagi kita, kalau terus dibiasakan akan jadi muat. Jadi sesuatu yang berat yang ada pada diri kita, kalau kita biasakan akan jadi muat. Mana contohnya naik elap, pinuh, kabagian diuk nyenghel seetik. Lila kaleopan paseren-seren jadi diuk. Nunutan oke. Bisa nunutan betul? Jadi manusia itu berevolusi. Maka jangan pernah cari yang paling ringan. Tapi carilah yang paling berat. Riadoh yang paling berat, amaliyah yang paling berat. Karena kalau kita bisa mengamalkan yang paling berat, pasti kita mampu mengamalkan yang paling ringan. Karena yang ringan itu adalah yang berat yang biasa dilakukan. Kumaha adanya? Tengah arti deh. Yang ringan itu adalah yang berat yang biasa jadi menjadi ringan dan tidak ringannya itu bukan karena berat dan ringannya, tetapi biasa atau tidak biasa. Keur tukang manggul mah sakintal teh hampang. Keur tukang naon? Manggul. 2 kintal karak berat. Kenapa dia katakan 1 kintal hampang? Sabab panetna biasa mau nu berat. Tapi lamun keur nu can pernah manggul mah manggul semen hiji asa donglakon cangkeng. Pimitohaeun keur manggul pare ceuk tadi norek berkorban. Pak wios ku abdi wios bapak mah tos sepuh ieu we. Pugu sakintal. Berat aja. Karena tidak biasa. Orang kota seperti Kang Haji lagi, Jelema Utara Lempang, naik ke gua itu hiro itu berat, nanyaknya 2 kilo, wah ribu, hari keribu ngahegak teh, coba tuh orang Tegah Bulet, bari udur jarum coklat, bari mawa aqua loba, punten jangan cing, si goblok, nepi kaluhur teh. Kawan adik Kang, itu yang lu tinggalin. Wah, gue kehanap deh ini. Lu tinggalin teh diganong nih kumahin teh kaluhur. Ge hari dang cing. Wah, gue aing mau awak setengah modar sih. Jadi biasakanlah yang berat. Jangan membiasakan yang karena hidup itu berat. Rindu itu berat. Kamu nggak akan kuat. Kecuali biasa mencintai, pasti biasa merindukan. Gitu. Jadi kadinya jeung budak lope unggul. Ya begitu. Jadi kalau itu carilah yang paling berat karena jadi berat dan ringan itu tergantung Allah memberikannya. Kayak perjalanan ke gunung itu berat, tapi jalannya sama Kabogoh, berat atau tidak? Tidak. Jalan ke satu tempat itu ringan. Tapi lempang no bari jeung jelema nu keur ngadat merasa jauh saja ini. Min alamati tibail hawa al musara'atu ila nawafilil khairat wat takasulu ala qiyami bil wajh. Min alamati tibail hawa, di antara tandanya orang mengikuti hawa nafsunya. Ada nafsu, ada hawa. Hawa itu tipuan nafsu, itu hawa. Hawa itu hawa angin. Waduh, sengit sarimi. Padahal sengit nahunggul lawan sarimina. Hawa nafsu. Perempuannya tidak salah. Tapi desakan keinginan kepada perempuan itulah yang membuat orang salah. Dunianya tidak salah. Tapi hawa kepada dunianya yang salah. Jabatannya tidak salah, tapi hawa jabatannya yang salah. Benarnya tidak salah, tapi hawa ingin disebut paling benarnya yang salah. Jadi yang membawa tersesat manusia itu bukan nafsunya, tapi apanya? Hawa.
Tandanya orang mengikuti hawa nafsu, al-musara'atu ila nawafil khairat. Dia tergesa-gesa, dia cepat-cepat kepada sunat-sunat yang baik. Wah, kalau ingin pahala dunia dan seisinya, laksanakanlah sholat sunat qobliyah subuh. Tapi wattakasulu ana qiyami bil wajibat, sholat subuh nanti. Oh, ramang. Aya make up teh mun aya beungetan. Aya beungetan tapi aku boleh di make up. Aneh. Gitu. Jadi mancung teh mun aya irungan. Ai beuteung mah lain mancung genut karana. Gitu. Jadi adanya sunat jadi mulia itu karena ada yang wajib. Maka bersemangatlah kepada yang wajib. Sunatmu pasti kamu akan bersemangat. Tapi kalau kamu bersemangat kepada yang sunat, kadang-kadang kamu mencari pahala dan meninggalkan yang wajib. Nu ngeunah mah dahar teh ngadahar daging hayam opor ngeunah. Itu orang yang tertarik hawa nafsu. Tapi cek anu henteu tarik mah nu ngeunah mamun make sangu. Dan namulan daging hayam mah keukeuh cek urang Sunda mah can dahar. Dahar can can ribu Isuk tadi naon bacang 4, beras 3, roti 6, bubur 2 mangkok. Can dahar tah can. Dahar can entos ngan kur 2 huap. Sangu ai bacang 6 sikit mah can disebut dahar. Ai sangu 2 huapan disebut apa? Dahar eta ciri khasna orang Indonesia. Orang Indonesia lah untuk sudah orang Indonesia mah kitu pasti. Mantakan ngadahar mie teh kudu dinaonan? Sangguan. Sehingga pas kami berangkat pengajian di Malaysia, ada satu pengajian Kang Haji jeung para kiai di Indonesia. Ari daharna teh mie, daging aya, naon kitu, nog aya, naon aya, ngan sanguna teh diganti ku naon? Ku mie. Pas datang teh luak dia. Ku naon ieu teh? Can aya sanguna. Beres teh pengajian, eureun dengan tempat dahar naon kitu? Aing berdiri ngadakaran mie wae beuka beuteung. Apalagi pertama kali Kang Haji ke Malaysia, pagi-pagi dikasih roti canai. Dikasih roti canai sama teh tarik. Oh, nyana apa? Nyanet goblok ieu macam. Jom mari. Hah? Belum lagi sarapan. Tadi lah makan. Lu sia aung goblok eta teh nyatu urang. Pas ngaji teh leuleus. Kenapa Ustaz ini lemah sekali? Belum makan. Tadi kita sudah sarapan. Itu bukan. Kalau di Sunda itu advertising. Pembukaan. Dak ningang santri emam. Itu teh cuci mulutnya. Teh aya sangu dewe teh. Cuci mulutnya kunaon dewe. Sangu dewe. Lamun mahasiswa 4 sehat 5 sempurna gitu. Aisan teh mah 4 seueul 5 bucit rek. Jadi ada orang yang bersemangat kepada pekerjaan sunat tapi dia malas pada pekerjaan wajib. Orang yang seperti itu menandakan bahwa dia tergoda, terbawa oleh hawa. Qayyada ta'ati bi a'yanil awqati kaila yamna'aka anha wujudu taswifi wa wassa'a 'alaikal waqta kaitabki laka kaitabqa laka khissatul Quyyidat ta'atu. Seperti itu bapak nanti salah katanya. Atau qayyadat ta'ati bisa gitu lah. Qayyadat ta'atu, Allah mengkayyidkan, Allah memberi tenggang at-ta'ati kepada ta'at bi'ayadil awqat dengan waktu yang jelas. Ta'at itu ada waktunya, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kaila yamna'uka anha, supaya kamu tidak bosan kepada Allah. Wujudut taswifi, adanya kerinduan kepada Allah.
Kenapa kamu sholat zuhur? Rindu dari pagi belum bertemu dengan Allah. Kenapa sholat asar siang ini terasa sepi karena belum bertemu dengan Allah. Kenapa kamu sholat maghrib? Karena menghadapi malam pasti penuh dengan ketakutan, hanya kedekatan kepada Allah yang membuat tidak takut. Kenapa bari maghrib sebentar langsung isya? Supaya kita bersiap untuk menghadapi malam hari nanti. Nah, kenapa Allah berikan waktu? Supaya kita ada rindu. Gitu. Wawasa'alaikal waqt. Lalu ada jeda waktu di antara waktu-waktu sholat itu. Supaya apa? Kaitabqa laka hissatul ikhtiyar. Supaya kita mampu berikhtiar untuk kehidupan kita sendiri. Ngarah supaya kebutuhan kita juga terlaksanakan. Untuk diperak pakai ibadah wetului. Tidak. Karena jangan pernah melakukan sesuatu karena asas kewajiban. Ulangi, jangan pernah karena asas, karena itu hanya akan menjadi beban. Jadi melakukan karena kewajiban sama dengan beban. Melakukan karena kewajiban hanya akan jadi beban. Duh, aing kudu salat lohor. Geus lohor deui. Gitu. Alhamdulillah lohor, tapi itu salat. Melakukan sesuatu karena asas kewajiban hanya akan menjadi, tapi lakukanlah sesuatu karena dasar kerinduan, maka hasilnya akan bertambah kecintaan. Jadi melakukan sesuatu itu enggak karena dasar kecintaan, maka akan menghasilkan kerinduan, atau kerinduan karena maka akan menghasilkan kecintaan. Kalau karena rindu enggak ada lelahnya. Karena dasar cinta tidak ada susahnya. Karena kesulitan itu hanya pada hati. Sedang orang mencintai itu orang yang sudah lupa akan kepedihan. Nah, karena cinta itu adalah kepedihan yang diidamkan. Mun hayang nyeri hati bobogohan gak. So, engke nyeri hati. Ento abdi mah nyeri hati can diputuskeun we. Moal abdi mah moal diputuskeun ya moal aya tuh mah. Da aya ngahiji mah pasti aya pisah. Bener teh? Sanajan awewe cinta kanu jadi lelaki ningang modar moal maturan moal. Baturan aku abdi dina jero kuburan da moal. Sanajan rindu kanu jadi salakina nu geus maot ningang datang salakina tengah putih ngajolopong di gigireun da kabur atuh. Kuduna mun ribut mah tangkeup porora kabur ongko rindu. Tapi ningang datang kabur gitu. Aya lalaki kumaha lamun ditinggalkeun biarlah yang lalu biar Sebenarnya perempuan paling cepat berubah itu perempuan. Laki-laki itu tidak. Nah, jadi kalau perempuan itu diputuskan dia menangis, tapi hari itu saja. Kan itu nama poho. Mau amal inget deh. Hari lalaki malah mau diputus kita cecerik. Engke lamun geus eueuh sasaha tah mewek sorangan. Lilo mewek nanti. Walaupun sudah berganti dan berganti. Karena yang pernah diam pada rasa, dia tidak pernah lupa selamanya. Gitu. Jadi lelaki mah mau apa? Sanajan kabogoh baheula keur leutik geus poho beungeutna rasana mah aya keneh. Beungeutna mah geus poho gitu. Aya awewe mah poho teh poho we les. Geus teh inget, bahkan yang ada itu bukan kerinduan, tapi kebencian. Oh, awewe mah kitu. Izin geuleuh gitu. Aya lalaki mah mun bogoh teh geus ya bogoh. Sanajan geus dikhianat sababaraha kali moal nyeri hati bogoh keneh we lagi. Berarti goblok gitu mah lalaki mah nya, lamun teu goblok gitu maneh moal aya gunana. Teka harti ya aku mayar. Kadang susah juga kalau ngobrol dengan orang terlalu pintar. Alima qillata nuhudil ibadi ila muamalatihi fa'awjaba alaihim wujudu ta'atihi fasakuhum ilaiha bisalasiril ijab ajaba rabbuka min qaumi yusakuna ilal jannah bisalasir. Ulangi, alima terus
Di bawah dikatakan bahwa lebih sulit menghasilkan taat daripada menjauhi maksiat. Betul tidak? Kan di bawah disampaikan kamari ya dinayin juz kedua bahwa menjauhi maksiat itu lebih mudah daripada melakukan taat. Jadi kalau ada pertanyaan, sebenarnya kita itu ingin taat atau tidak? Tidak. Waduh, sudah bahasa Arab di mahoyong soleh, waduh. Kita mah soleh embung katanya. Tidak. Sulit kita itu untuk taat itu sulit. Menciptakan keinginan untuk taat itu sulit. Alima qillatun nuhudil ibadi. Allah tahu bahwa sedikit kebangkitan atau semangat hamba Allah ila muamalatihi untuk melakukan pekerjaannya. Sedikit yang ingin. Hanya orang yang sudah tembus pandang kepada Allah, yang sudah besar kecintaannya kepada Allah, yang akan melakukan taat. Sedikit. Maka itu karena orang sedikit yang ingin, sedikit yang bersemangat, fa'aujaba alaihi wujuda ta'atihi. Maka Allah wajibkan untuk taat. Pokoknya masih daek, teu daek kudu taat. Wah, hese ting diantepkeun teh kalau ngahajakeun. Pan sholat sudah diwajibkan saja banyak yang tidak sholat. Apalagi lamun teu diwajibkan, moal aya. Ngaji geus diwajibkeun, ge loba keneh sandu teu ngaji. Komodo lamun mangan, bade ngawas mangan, teu mangga mungkin eueuh nu ngaji. Maka diwajibkan. Karena wajib itu asumsinya imbasnya ada hukuman. Ya lamun teu ngaji dihukum karena diwajibkan. Fasaqahum ilaihi bisalasil ijab. Maka Allah bebani manusia dengan beban kewajiban. Geus tadi udah omongkeun. Jadi segala kewajiban, naon tadi teh? Segala sesuatu jadi poho tuh udah orang ngasuk poho dah udah diomongkan tadi teh ingat Kang Haji Pak. Melakukan sesuatu karena das asas kewajiban itu hanya akan menjadi salasil itu beban. Ajaba rabbuka, Allah kaget. Min qaumin, dari satu kaum, yusakuna ilal jannah, digiring ke surga tapi dengan beban. Jadi asup ke surga nanti lain senang. Tapi dengan kapaksa ke surga itu seberapa itu? Aya kapaksa ke surga coba. Urang mah kapaksanya gua ngoge urang mah. Kapaksa budak ge urang mah. Boga budak kapaksa urang ngambil aku kapaksa. Kalau memang mau surga, kalau memang mau enak, jangan terpaksa dong melakukannya. Aya di dieu baheula. Moal diomongkeun geus maot jelema. Sok jang omongkeun. Bisi ieu kawin teh dasarna kapaksa, sok omongkeun. Supaya ieu kawin teh nyan ieu, bukti tina hate. Sok carioskeun. Keur mah heueuh meunang ngajodohkeun. Jang. Taros ye ku papenghulu ieu. Ari ujang kawin ka si Neng teh atas dasar suka sama suka atau kapaksa? Kapaksa mah Allah cek kolot teh kabeh. Si goblok diomongkeun kapaksa. Kapaksa. Sok, saha nu maksana bejakeun? Kudu suka sama suka jangan ulah tidak kapaksa. Ku kahayang goblok sih. Sikeun si urang eta. Eta teuk wa teh yang situ jadi kapaksa ku saha jeung. Ku kahayang aya kapaksa ku kahayang mah beuki atuh geus. Jadi ai ka surga hayang teu? Kapaksa teu? Aing kapaksa we teh kumaha di da. Sabarana mung ka surga teh mung teh. Kan kumaha da asa aneh gitu asa teh. Ya kudu kumaha di teh nya kapaksa aing kudu beunghar aduh aing. Bogasan lah beunghar teh bogaan. Kapaksa. Enggak ada orang yang masuk surga karena masuk surga itu tidak karena terpaksa. Lalu kenapa melakukan kewajiban itu karena terpaksa? Pan lapar, dahar. Lain dipaksa sok sia, dahar moal sebut dahar lain digebugan. Nya tuh sia lapar tuh lapar. Sok sabun teh dahar kok yang digebugan. Jadi we dahar yang dipaksa itu dah.
Tapi lapar. Liar pan kana cina lagi kumaha. Ongko hayang ka surga tapi kapaksa. Maka tadi sudah saya sampaikan supaya tidak merasa terdasari segala sesuatu dengan kerinduan. Maka tidak ada keterpaksaan, melakukan karena cinta. Do everything with love. Without that wrong, you can enjoy that. Lakukan sesuatu dengan cinta. Kalaupun itu salah, kamu telah menikmatinya. Itu. Kunaon ieu make kos kieu? Duh nya eta tuh. Hari teh abdi teh khilaf, untung khilaf. Lamun teu khilaf moal kieu. Itu. Jadi kalau memang ingin, buanglah sifat keterpaksaan itu. Aujaba 'alaika wujudu khidmatihi wa ma aujaba 'alaika illa dukhula jannati. Aujaba 'alaika wujudu khidmatihi. Allah mewajibkan kepadamu supaya kamu mau melayani Allah. Kenapa kita harus mau melayani Allah? Wa ma aujaba 'alaika illa dukhula jannati. Kalau kita dan tidak Allah wajibkan kepada kita kecuali masuk surganya. Kenapa Allah wajibkan kita untuk melakukan perkhidmatan ibadah kepada Allah? Supaya kamu masuk surga. Dipaksa maneh supaya ibadah, ngarah maneh teu kudu dipaksa asup ka surga. Dipaksa maneh kudu ibadah, ngarah maneh teu kudu dipaksa kana ngeunah. Coba saya mau tanya, makan itu dulu waktu kecil kita dipaksa atau tidak? Paksa dibabari. Mau bari main lang layangan. Inung urang teh bari nyusuan, bari puasa nguna piring huapan, kapangi di kebon huapan. Kapangi dibabari. Dipaksa udah. Ayeuna geus gede kieu, kudu dipaksa deui teh. Teu hideng sorangan. Tah, ai kana dahar urang teh anu maksa kana ibadah geus anu maksa can. Mantak can hideng-hideng teh ka ayeuna. Karek hideng ge bener. Man istaghraba ayyunkidahullahu min syahwatihi wa ayyukhrijahu min wujudi ghaflatihi faqad ista'jazal qudratu al-ilahiyyah wa kana Allahu ala kulli syai'in. Sekali lagi baca. Man istaghraba, siapa orang yang heran, gharib de aneh. Ayyunkidahullahu, Allah menyelamatkan, Allah mengangkat dia min syahwatihi. Kunaonnya orang ayeuna? Jadi teu pati aya syahwatan kana ulin teh. Wa ayyukhrijahu min wujudi qablatihi. Kunaonnya ayeuna? Urang make getol dikir. Nah, min wujudi qoblati faqad ista'jaza, maka dia sudah lemah al qudratal ilahiyata, pada kudrat ilahiyah. Jadi jangan kaget kalau kita dipaksa pada kebaikan, kita dipaksa pada taat, kita dipaksa pada zikir. Karena jangan kaget, karena apa? Karena Allah itu maha gagah dan kita maha lemah, dan yang lemah itu hanya dengan dipaksa baru akan terbiasa. Dipaksa, terpaksa baru. Maka Allahu ala kulli syai'in muqtadir. Allah lah yang memaksa segala sesuatu untuk ditakdirkan. Rubbama waradatiz dzullam alaika liyu'arrifaka qadra ma mannallahu bihi. Rubbama waradatiz dzullam. Kadang-kadang datang kezaliman kepada diri kita. Ada masalah. Ada yang punya masalah ada? Supaya apa? Liyu'arrifaka qadra ma mannallahu bihi 'alaika, supaya kamu tahu betapa besar ukuran anugerah yang Allah berikan kepadamu. Semakin kita dizalimi, semakin kita oleh Allah dicintai. Semakin kita merasa dizalimi oleh orang, semakin kita akan merasa dicintai oleh Allah. Karena semakin kita jauh dari makhluk,
semakin kita dekat dengan Khalik. Jadi kalau kita mendapatkan kezaliman dari orang lain, yakinilah bahwa Allah sedang menyayangi dan mencintai kita. Jadi kalau kita banyak orang yang menzalimi, berarti orang itu Allah itu mungkin di kumata, mungkin dipikanya. Malam ya'rif qadrat ni'ami biwijadaniha arafaha biwujudi fuqdaniha. Malam ya'rif, siapa orang yang tidak mengenal Allah, qadran ni'ami, pada ukuran kenikmatan, biwijadaniha, dengan adanya nikmat. Siapa orang yang tidak bersyukur karena Allah berikan apa? Nikmat. Arafaha, Allah akan memperkenalkan kepada orang itu, kepada nikmat itu, biwujudi fuqdaniha, dengan ada ketiadaannya. Jadi lamun maneh teu bisa syukuran karena dibere, maka maneh bakal ngahanyakalan karena dieuweuhkeun. Kalau sudah tiada baru terasa, tak gitu. Kalau kamu tidak bisa memuliakan keberadaannya, maka kamu akan menangisi ketiadaannya, gitu. Kalau kamu tidak bersyukur atas keberadaannya, kamu akan menangisi atas ketidakadaannya. Maka sebelum dia tidak ada, sebelum yang ada menjadi hilang, mari kita perbaiki, kita syukuri, gitu. Syukuri apa yang ada, nah, baru nanti Allah beri lebihnya, gitu. Gitu. Tashaduka malam Jumat, iya deh. Sekedap. Baik, Allah alam bisawab. Salawat. Allahumma salli ala nabi Muhammad wa ala alihi. Jadi malam Jumat ngaji itu? Ngaji. Lebaran loba ngaji tak? Mana sih itu ngaji sajam? Oh, udah nanti kasih. Jadi kewajiban ngaji na kacumponan, istirahat lagi kacumponan. Doa.